Hnub no kuv tuaj saib kuv yawg txiv ntxawm Ntxoov Pov, tau ntev ntev los lawm. Hnub no mas tuaj ntsib yawg rau tim tsev hoo maum xwb. Yog tias hnub no yawg tsis muaj mob ntshe twb tsis ntsib yawg thiab. Yawg muaj mob yawg tuaj pw rau nram Vias Cas ntawm no thiaj li sib ntsib. Yawg tuaj pw rau hoo maum Maj Hau Xauv na. Tuaj saib yawg rau tim hoo maum hmo no yuav tuaj nrog yawg pw rau tim tsev hoo maum tim no. Ntev ntev lawm tsis tau ntsib yawg li. Yawg yog kuv txiv tus kwv, yau kiag kuv txiv xwb ces puag thaum kuv muaj hnub nyoog li xya yim xyoo tej ntawd ces kuj tau tau mus saib lawv rau puag tim Moos Kham thiab lawv nyob puag nram Moos Kham tab sis mas dhau li ntawd los ces tsis tau sib ntsib li lawm. Ces twb tau ntshe twb yuav muaj 20 xyoo no lawm tuaj tuaj nyob nrog mab nrog suav ntev ntev lawm. Hnub no yawg tuaj pw tim tsev maum, yawg muaj mob yawg tuaj pw tim tsev maum hauv Vias Cas hauv hoo maum Maj Hau Xauv no ces mam li tuaj saib yawg hauv no xwb. Twb ntev lawm yawg twb tsis paub kuv lawm ces kuv yog yawg tij laug li tub, yawg yog kuv li txiv ntxawm. Kuv hu txiv ntxawm no na, twb ntev ntev lawm tsis tau sib ntsib li ces rov qab ntsib yawg ces twb laus tas lawm, kaus hniav twb lov tas li lawm thiab. Thaum ub tseem muaj muaj zog ua liaj ua teb ua noj ua haus, nim no ces tsis muaj zog, 56 xyoo li lawm na. Hnub nyoog 56 xyoo dhau lawm ces txhob muaj mob xwb, muaj mob ces yus yeej tsis muaj zog li lawm na. Ua neeg nyob ces ib leeg muaj ib ntus, txog lawv ntu ces tsis ntev yuav txog yus ntu thiab. Ces ib hnub tsuas laus zuj zus lawm xwb. Yav tas los ces peb tej txiv tub sib ntsib tham luag nqhuas thiab sib ntsib ua ke, noj zaub noj mov ua ke. Nim no ces nyias loj nyias lawm ces nyias mus ua nyias hauj lwm thiab ces muaj mob ces mam sib ntsib thaum muaj mob nyob tim tsev maum xwb thiab lauj. Yog ib lub sij hawm uas ntev kawg li uas tsis tau ntsib yawg li ces kuv txiv tseem laus zog yawg thiab na, kuv txiv twb muaj 58 xyoo lawm, ces twb yuav txog 60 xyoo thiab. Ua neeg nyob ces nyias laus nyias ib hnub laus zuj zus li, tsis los vaj los tsev, tsis los saib zej saib zos, tsis los saib cov laus ces sij hawm yuav dhau zuj zus lawm tiag na, yog tsis ntsib cov laus.